Good afternoon, everyone. Masabu nonose Yes, we would like to continue from yesterday. nde tifuna tipitirize pene alekera dzulo But before we go on, I would like to read one passage from the Bible. nde tisanapitirire ndifuna ndiwerenge nkhani imodzi kuchokera m'Bible. Please open to Hebrews chapter 9. Segula Hebrew chapter 9. If you see Hebrews chapter 9, verse 23. Tikaona Hebrew chapter 9 verse ya 23. Sorry, let's see from verse 22. Tuone kuyambira verse ya 22. Yes. And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission. Ndipo monga mwa chilamulo zisala zinthu pang'ono zonse ziyeretsedwa ndi mwadzi, ndipo pondokhesa mwadzi palibe kumasuka. Verse 23. Verse ya 23. Therefore, it was necessary that the copies of things in heaven should be purified with these, but heavenly things themselves with better sacrifice than these. Pomwepo panafunika kuti zifaniziro za zinthu zamwamba ziyeretsedwe ndi izi, koma zamwamba zenizeni ziyeretsedwe ndi nsembe zoposa izi. Verse 24. Verse 24. Let's read all together. Tonse tiwerenge pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. For Christ has not entered the holy places made with hands, which are copies of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Yes, up to there we'll read. Kufikira pene patiwerenga. What we are reading here, chimene tiphunzira apa, verse 22 says, verse ya 22 aunena, without shedding of blood, upondokhesa mwazi, can there be forgiveness of sin? kuti pakhoza kukhala chikhululuko cha machimo. In verse 22, without shedding of blood, there is no remissions for sins. Ndi upondokhesa mwazi palibe kukhululukidwa kwa machimo. Now we have talked about this yesterday. Life is in the blood. Ndi tinakamba dzulo kuti moyo uli mwazi. The Bible says that it's the blood that makes the atonement for your souls. Ndeno Bible limakamba kuti ndi mwazi umene uchita chotetezera moyo wako. Everyone, like I said yesterday, from Genesis until all the end of Revelations, God has never changed His way how one can become forgiven from their sins. Ndi monga ndinafotokozera kuyambira Genesis mpaka na chivumbuluso, Mulungu njira yake ya chipulumutso sanayisinthe. Bible says wage of sin is what? Bible limakamba kuti mphoto wachimo ndi chani? Death. Yes, that's Imfa. right. So if you want to pay the wage of sin, you must have a sacrifice, something that will die on behalf of your sins. Ndi kuti uyeretse tchimo lako unayenera upereke nsembe china chake chimene chikhoza kufa m'malo mwa tchimo lako. Understand? Mumvesesa. Because Bible says wage of sin, God purposely appointed that death, a price of death must be paid. Ndeno Mulungu anayika daladala imfayi kuti iperekedwe. Now, problem is this death is beyond our human capacity. It's beyond our human strength and power. Ndeno vuto ndiloti imfayi ndiyoposa kuthekera kwathu ndi mphamvu zathu monga ife anthu. We cannot give up our life for our own sins. Nde sitingapereke moyo wathu chifukwa cha tchimo lathu. If we give up our own life for our sins, Nde tikapereka moyo wathu chifukwa cha machimo athu, we don't have another life that we can spare. Right away, we'll fall to hellfire. ndeno tilibe moyo wina umene tikhoza kukhala nawo pompopompo tikhoza kangogwera ugahena wa So moto. you see, there is a wisdom of God why He appointed death. Death can pay the wage of sins. Nde mukhoza kuona pali nzeru ya Mulungu imene Mulungu akuyika kuti imfa yokha ndi imene ipereke. You see, it's something that we cannot do ourselves. China chake chimene sitingapange pa ife tokha. Understand? Mumvesesa. Do you understand, everyone? Something that we cannot do with our own strength and ourselves. China chake chimene sitingapange pa ife tokha ndi kuthekera kwathu. That's why people now don't like the idea, so they moved on to make their own way of salvation. Nde anthu sakonda njira imene kapena ganizo limene amapita ku njira yawo ya chipulumutso. If we pray for forgiveness, wouldn't God forgive me? Kodi tapemphera chikhululuko kodi Mulungu sandikhululukira? Something that you can do yourself, right? Chilichonse chimene ichi chikhoza kupanga pa iwe wekha. Is that right? Si choncho?
if we confess our sins, wouldn't God forgive me? kodi ndikaulula machimo anga kodi mulungu sandikhululukira? Again, something that you are doing by yourself. Nde chinanso chimene ukhoza upanga pa If I iweka. keep the commandments, wouldn't I go to heaven? Kodi nditasunga malamulo kodi sindingapite kumwamba? Again, something that you, with your strength, with your power, you can fulfill by yourself. Nde chinanso chimene ukhoza kukwanirisa ndi mphamvu ndi kuthekera kwako. If salvation is something that you can do by yourself, Nde ngati chipulumutso ndi chimene ukhoza upanga pa iweka. do you need a savior? Nde tufunikira mpulumutsi? Do you need a savior? Tufunikira mpulumutsi? You don't need a savior if you can do something by yourself. Sitikufunikira mpulumutsi chifukwa tikhoza upanga pa ife tokha. But as people say, I believe Jesus Christ as my savior. Ndeno anthu pena amanena kuti makhulupirira Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. How are you saved? Nde unapulumutsidwa I motani? pray for forgiveness. Ani mapemphera chikhululuko. It does not match. Sizikufanana. If you can pray for forgiveness, why then are you seeking or believing in the Savior? Ndeno ngati ungapempherere chikhululuko nde ufunikiranso bwanji mpulumutsi? Isn't that right? Si choncho? Isn't that right, everyone? God made so that wage of sin, death, so that people cannot reach this. People cannot fulfill this with your own strength and power. Nde mulungu anayika dala imfa iyi cholinga choti anthu asakwanirise kutengera ndi kuthekera kwawo. So as you see here, if you are thinking of paying the wage of sin, death, you need someone who can die on behalf of you. Nde mukaganizira kuti mphotho ya chimo ndi imfa apapa nde kuti ukuyenera kuganizira cha china chake chimene chikhoza kufa m'malo mwako. In other words, sin offering. Ndeno We need a sin offering. nsembe ya uchimo. Understand? Do you understand, everyone? Mvesesa lense. Now here we read Hebrews chapter 9 verse 23. Next. Nde tinawerenga Hebrew chapter 9 verse 23. What Hebrews chapter 9:23 is saying, Nde zimene Hebrew chapter 9 verse 23 kukamba. there's one more condition to this salvation. Ndeno pali chinthu chimodzi cha chipulumutso ichichi. If you look at the third line starting from the word but. Nde mukaona mmene akambira kuti koma. But the heavenly things themselves with better sacrifice. Koma zamwamba zenizeni ziyeretsedwe ndi nsembe zoposa izi. Bible saying you need to use heavenly things themselves. Ndeno zinthu zamwamba ziyeretsedwe ndi zinthu zamwamba zenizeni. In other words, if you want to receive salvation, Nde ngati tifuna tande chipulumutso mwa njira ina. first of all, we need a sin offering, right? Nde choyambira tifunikira nsembe ya uchimo. Is that right? Si choncho? But God is saying here, we cannot use the offering found in this world. Nde mulungu akamba apa kuti sitingagwiritse ntchito nsembe ya dziko lapansi. It has to be heavenly thing. Nde inayenera ikhale yochokeranso kumwamba. Let's see Hebrews chapter 10, Tiye tione Hebrew chapter 10 verse 1. verse 1. Hebrews chapter 10, verse 1. Hebrew chapter 10 verse 1. Bible says here, Bible nena apa. Hebrews chapter 10, verse 1. Hebrew chapter 10 verse 1. Law having a shadow of good things to come, and not the very image of things, can never, with these same sacrifices which they offer, continually, year by year, make those who approach perfect. Pakuti chilamulo pokhala nthuzo zokoma zili mkuza osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo sichikonzatu ndi nsembe zomwezi chaka ndi chaka zimene azipereka kosalekeza kwa yesera angwiro iwo akuyandikira. Verse 4. Verse 4. For it is not possible that the blood of bulls and goats could take away sins. Pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi Verse 5. ukachosere machimo. Therefore, when he came into the world, Mwa ichi polowa dziko lapansi. who is he here? When he? Iye ni ndani uyuyu? Yes, Jesus. Yesu. When he came into the world, he said, sacrifice and offering you did not desire, but a body you have prepared for me. Ananena nsembe ndi chopereka simunazifuna koma thupi munandikonzera ine. Can we switch on the PowerPoint that we used yesterday? The PowerPoint? Is it done from downstairs? Yes. Okay. Everyone, you saw yesterday we talked about the 4 steps of the sin offering, right? Ndinagamba ndondomeko 4 za nsembe ya uchimo. Yes. First of all, if you want to wash away sin, Nde choyambira ngati ufuna uyeretse chimo. Bible says that you need to have your own sin offering. Ndeno unayenera ukhale ndi nsembe ya uchimo iyi. Is that right? Si choncho? So according to the Old Testament, Ndikutengera ndi chipangano chakale. they would bring a lamb or a goat before the priest. Ndamabweretsa mbuzi kapena nkhosa kwa nsembe. And now to transfer the sin,
wage of sin is death, so someone has to die. ndeno kuti achose tchimo chifukwa chimo ndi imfa china chake chinaya So chife to transfer the sins, they would do what to the offering? Yes, they will lay their hands. ndi amene asanjike manja. This was the only way the sin can transfer into that offering. ndeno iyi inali njira yokhayo imene tchimo likhoza kupita mu nsembe ya uchimo, When you lay your hands upon the sin offering. posanjika manja pa nsembe ya uchimoyi. Then our sin that we have committed will transfer to who? ndi tchimo limene wapanga lupita kuti Sin offering. mu nsembe ya uchimoyi. Then afterwards, what you do, ndi kumapeto kwake chimene chimachitika, Bible says wage of sin is death. You will kill the sin offering. ndi baibulo kwamba kuti mphotho wa chimo ndi imfa, ndi umayipha nsembe ya uchimoyi. I have pointed out to you yesterday that it's not just that you kill, you slaughter anyhow. ndi ndinakufotokozerani so kuti umangopha muli monsemo yayi. The very important point that I pointed out yesterday, ndi chinthu chimene ndinafotokoza dzulo, first they will stab the throat and they'll bring all the blood out and put in a vessel. ndi amabaya pa kakholingo kamene kaka ndi kuchosamo mwazo onse. Is that right? si choncho? Why? chifukwa chani? That's where number 4 comes in. chifukwa kuti number 4 The blood has to be presented. chifukwa kuti mwadziwo unanena ukaperekedwe. So according to the Old Testament, ndi kutenga ndi chipangano chakale, the priest will take the blood ndi wansembe amatenga mwaziwo, and then he will use his fingers and he will paste the blood on where? ndi amagwisa ntchito dzanja lake ndi kupaka mwaziwo pachani? Where? Pachani? Yes, on the horns, clearly saying on the horns of the altar. pa nyanga za guwa lansembe. Do you understand? mumvesesa? On the horns of the what? pa nyanga za guwa la chani? Altar. lansembe. How many horns does this altar have? kodi ndi zinali nyanga zingati? Yes, 4. Because it's square shape, ndi chifukwa ndi square, it has 4 horns on each corner. ndi zinali makona 4 monsemo makhala ndi nyanga. Why does the priest have to put the blood on the horns of the altar? ndi chifukwa chani ananena apake mwadziwo pa nyangazi? To what? To what? Yes, because it was a symbol to cover the sins. Why? Why do you have to cover the horns? ndi chifukwa chani ananena aphimbe nyangazi? Bible says that when you commit sin, your sins will be recorded where? ndi baibulo kamba kuti ukachita chimo chimako likulembedwa kutiko. Where? On the horns of the altar, your sins will be engraved with the point of diamond and the point of iron. It will be engraved on the horns of the altar. ndi chimo likulembedwa ndi nsonga ya diamond pa nyanga za guwa lansembe. Is that right, everyone? si choncho aliyense? That's why this was to prove that we are pasting the blood on the horns is to show God, you see, we have offered you a sin offering and we have taken the blood and we have put it on the horns of the altar. ndi chinali chizindikiro kumaonesa mulungu kuti apereka nsembe ija mwaziwu ndi kupaka pa nyanga za guwa lansembeli. And then they will cut the body of the offering to 6 pieces and then they'll put on top of altar and they'll burn it away. ndi amadula mapisi 6 kenako ndikuyika pamwamba pa guwa lansembeli ija So ndikuotcha. that will be the end of the sin offering. ndi pamene nsembe imene imathera. But today where we have read, koma lero pamene now don't tawerenga forget these 4 steps. ndi ndondomeko follow izi. Once again, to wash away sin, wage of sin is death. ndi choyambirira mphotho wa chimwe yake ndi imfa. And to prove that you have paid ndi with kuti death, you need to present what? Blood. kuti wapereka nsembeyo. Is that right? si choncho? Is that right, everyone? So, 4 steps once again. ndi ndondomeko follow onso. Number 1, what do you Choyambirira. need? Sin offering. nsembe ya uchimo. Number 2, how do you Chachiwiri. transfer sins? Lay your hands. kuchosa chimo Number posanjika manja. 3, cha number 3 after you lay hands, what do you do? ndi ukasanjika manja matani You kill the sin offering. kupha nsembeyo. Yes, according here. Number 4, ndi number 4 what do? umapanga chani? You present the blood ndi kupereka before mwazi God kwa mulungu, by putting the blood on the horns of altar. kupaka mwaziwo pa nyanga za guwa Yes, let's go to the next PowerPoint. Now they did this inside the tabernacle, which in later on, because this was made of a tent, it was called the tabernacle. ndi ichi machedwa chihema chifukwa chinapangidwa But ndi tent. later they built the real structure, which now was called the temple of God. ndi anamanga ano chomanga chenicheni chimene machedwa kuti kachisi wa mulungu. But everyone, God destroyed this temple on this earth. koma aliyense mulungu anaononga kachisi ameneyi ku dziko lapansi. Do you know why God destroyed this temple? mukudziwa chifukwa chimene mulungu anaonongera kachisi ameneyi? If it was temple of God, why did not God protect it? Why God made it be destroyed?
ndeno akanakhala kuti ndi kachisi wa mulungu ndichifukwa chani mulungu anamulola kuti awonongedwe? Because this temple, in other words, we call this the holy place, or another name, sanctuary. Ndetu kamba kuti ndi malo opatulika kapena kuti kachisi. This sanctuary was now actually, it was not the real sanctuary. It's just a shadow, image of the real one. Nde ichichi chinakhala chithunzithunzi chabe cha chenichenicho. So that's what we have read in Hebrews chapter 10 verse 1. Ndichifakira werenga pa Hebrews chapter 10 verse 1. This was just a shadow. Chinali chithunzithunzi chabe. Understand? Mumvetsetsa. Now then, where is the real sanctuary? Ndeno kachisi weniweniyo ali kutiko? Where? In heaven. Ali kumwamba. Understand? Mumvetsetsa. Yes, don't forget that. The Musaiwale. real temple, then the real altar is where? Ndeno kachisi weniweni ndi guwa lansembe lenileni lili kuti? Yes. Then your sins that has been recorded, it's written on the horns of the altar in? Ndeno chimo lalembedwa pa nyanga za guwa lansembe kutiko? Just because you pray, you cannot wash away that sin with your prayer. Ndeno chimo sunga lichonse ndi pemphero chabe. If you want to cover your sins in heaven, what do you need? Ngati ufuna uphimbe chimo likumwambako mafunikira chani? You need what? But now, be careful, not any blood. Ndiye musamale simwazi We chabe just lonse. read in Hebrews chapter 10 verse 4, not by the blood of goats, not by the blood of calves from this world. Ndosati mwazi wa ng'ombe kapena mbuzi yayi. If you want to wash away the sins according to heavenly salvation, the heavenly way of salvation, Ngati ufuna uyeretse chimo ndi njira yakumwambayo. Bible says you have to use the materials which came from where? Ndiona Bible kwamba kuti ugwise ntchito zipangizo zochokera kutiko? Heaven itself. Kumwamba kwenikweniko. Understand? Do you understand, everyone? Mvetsetsa aliyense. Yes, let's go back to the PowerPoint. So let's go down. Now this is the altar Ndi guwa lansembe. which we made, but the same altar is in heaven. Ndi guwa lansembe lomwenso lili kumwamba. Down. Next page. Yes. Now this is the animation of what we have explained. When a person sins, he must come, bring an offering, and lay his hands before the priest. Ndio muso nimene mafotokozera kuti munthu akachita chimo amene abweretse nsembe ya uchimo ndikusanyikapo manja kwa nsembe. Next. So when the sin is transferred to sin offering, they will kill the sin offering, but not anyhow. They will take the blood and then put in a vessel. Ndi samangopha chabe amatenga mwazi ndikuyika muyikiramo. And the priest will take his fingers and paste the blood on the horns of the altar. Ndi wansembe amene atenge mwazi nzala zake ndikupaka pa nyanga za guwa lansembe. And then on top of the altar, they'll burn the sacrifice. Ndi amayiwo chano guwa lansembe limene li pamwamba Now, pake. everyone, you see, this, what we are speaking about, is just the process. Ndi izi zimene tikamba ndi ndondomeko chabe. It's just the way, the process, how God has appointed. It's God's wisdom, God's way. This is how He has introduced us, how the process of sin can be washed away. Ndo muso ndimene Mulungu afotokozera kutengera ndi nzeru yake imene chimo likhoza kuyeretsedwera. But don't forget, Musaiwale. this is not the way how we wash away sins today. Ndi umu simene ukhoza kuyeretsera chimo lerolo. This is just teaching us the process. Ndi izi ngotiphunzitsa ndondomeko yake. Then how do we wash away our sins today? Kuti tikhoza kuyeretsa bwanji chimo lathu lero We lino. don't have the temple. Ndi We don't have the altar. kulibe kachisi kulibe guwa lansembe. You cannot just make this temple anywhere. Ndi sitingangopanga kachisi paliponse. Understand? Mumvetsetsa. The real temple is made, the sanctuary is made in heaven. Ndi kachisi weniweni ali kumwamba. So what God did, Ndi chimene Mulungu anapanga. same, the process does not change, Ndeno ndondomeko iyi sinasinthe. but this time He wants to wash away our sins once and for all, eternally. Ndeno Mulungu amafuna ayeretse chimo kamodzi mpaka na That's kalekale. why God decided to use heavenly materials now, heavenly materials. Ndifake Mulungu anasankha kuti agwiritse ntchito zinthu zakumwamba. Now, one thing we need to point out here, Ndi chinthu chimene tikuyenera tifotokoze apa. why did God decide to use heavenly material? Ndifake chani Mulungu anasankha kugwiritsa ntchito zinthu zakumwamba. In other words, Mwa njira ina. the sin offering comes from heaven. Ndeno nsembe ya uchimo ineneranso ichokere kumwamba. Understand? Mumvetsetsa. Do you understand? And also, we're going to use the sanctuary in heaven.
nde tikuisaso ntchito kachisi wakumwambanso. The presentation of the blood will be done in heaven. Nde kukaonesera mwa dziko akuyeneranso zichitike kumwamba. Why? Chifukwa chani? Because God wants to preserve. Please, why child is moving around in passage? You're just watching. Huh? Sit down. Translate. Mwana akhale basi. Don't move around. Samayendeyende. Understand? Wamvetsesa? Don't move around. You understand? Wamvetsesa? These things are very important. Why we are preaching Word of God and people will, that kind of a culture must change. You know that? I'm preaching a very important thing. All the attention right now we're focusing to understand the Word of God. You might laugh over it, but this is serious. These things are destroying the mood of the church, mood of the faith, mood of listening to Word of God. For me, I take it very seriously. Even there are people who just phone rings, they just go out. That's not right before listening to the Word of God. If it's not something like someone has died or really emergency, you can just 10, 20 minutes later you can call back, right? Isn't that right? Yes, these things you have to take seriously. Sorry. Now let's go back to the PowerPoint. What did I just say? What was I saying? About heavenly materials. Yeah, next. Down. Yes, now down. Yes. Now, everyone from here, why God is using the heavenly things themselves? Now, I told you, everything that is made with the hands of man, it dies. Understand? Do you understand? But everything that God has made, anything that God has made, He has the power to make it last eternally. So He wanted to give us a salvation made with His wisdom and with His power. Once again, God wanted to give salvation to you that is made with His wisdom and His power. Let me ask you one question. Heaven. Who made heaven? God made it. How long does heaven last? Eternally. Isn't that right? Heaven is eternal world. He has the power to make eternity. Now salvation is made by God with God's wisdom and power. Do you understand? As He has the power to create eternal salvation, why will He present to you a temporal salvation? For example, some preachers say that Jesus Christ only died for our past sins. That is despising the wisdom and the power of God. Do you understand? Do you understand? Bible says God has eternal power. He has the power to make something that lasts forever, eternally. So He made heaven to be eternal heaven. So if you want to go into heaven, you need to receive eternal what? Eternal what? You have to receive what? Eternal what? Eternal salvation. What kind of salvation? You have to receive what? Eternal salvation. Understand?
mumvesesa. So that's why God has used his wisdom and power to give us eternal salvation. Nde mulungu anagwiritsa ntchito mphamvu zake ndi nzeru yake kuti atipatse chipulumutso That cha is the muyaya. reason why God is saying he will use heavenly things themselves. Ndifake mulungu akamba kuti agwiritsa ntchito zinthu zakumwamba Now let me zenizenizo. ask before we go on. Ndiye ndifunseni Why lisanapitirire. does Bible say that God will use heavenly things themselves? Ndichifukwa chani mulungu aonena kuti agwiritsa ntchito zinthu zakumwamba To give zokhazokha us what? kuti atipatse chani? To give us what? Kuti atipatse chani? What? I say it loudly. You don't want to glorify God with this precious gift? To give us what? Yes. He wants to give eternal salvation to you. Afuna atipatse chipulumutso cha He does muyaya. not want to give temporarily salvation. Safuna kungopereka chipulumutso cha kanthawi He kochepa. does not only wash away your past sins. Nde sangofuna kuyeretsa machimo akale okha, He has a power to give eternal salvation to koma us. ndi mphamvu yopereka chipulumutso cha muyaya. That is why God wants to use Ndichifukwa mulungu afuna agwiritse ntchito things from where? zinthu zochokera kuti? Things from? Zinthu zochokera kumwamba. Do you understand? Mumvesesa. That's why God decided to first of all send the offering. Nde ndichifukwa mulungu anasankha kuti The apereke sin offering sembe ya uchimo came down from heaven. kuchokera kumwamba. Who is that? Ndi ndani ameneyo? Who is that? Yes. That's why Jesus Christ came. Ndichifukwa Yesu Khristu anabwera. Now, next page, we'll see PowerPoint. So, in Matthew chapter 3, verse 13 to 14, Ndi Matthew chapter 3 verse ya 13 ndi the very 14. first thing Jesus Christ has done when he became the age of 30, before he started his 3 years of ministry. Ndi Yesu Khristu atakhala zaka 30 atasanayambe utumiki wake. Now, if you know, according to the law, you can only serve as a priest or as a staff to work in the temple of God, sanctuary, after you become age of 30. Ndeno kutengera ndi lamulo umayenera kugwira ntchito mukachisi kapena kutumikira kumene ukadusa zaka So 30. God wanted to respect that law which God has assigned, Ndiye mulungu amafuna alemekezera lamulo limeneli. and also it's a symbol that Jesus Christ is able to work. God made him to wait until he become 30 years old. Ndiye mulunguso anadikiranso kuti Yesu Khristu afike zaka 30. Understand, everyone? Mumvesesa. Do you understand? But that number is not very important. The real important thing is Jesus Christ was sent from God from heaven. Zanamba sofunikira koma chofunika njoti mulungu anatumiza Yesu Khristu kuchokera kumwamba. So when he became 30, the very first thing he did before he started his ministry, Ndeno chinthu choyambirira atangofika zaka 30 he went to the river of Jordan to meet John the Baptist. anapita ku Silo nokuti akomane Yohane Mbatizi. Why? Chifukwa chani? Here Bible says Jesus came from Galilee to John to Jordan to be baptized by him. Pamenepo Yesu anachokera ku Galileya anadza ku Yorodano kwa Yohane kukabatizidwa ndi iye. For what? Kuti akatani? For what? Kuti akatani? To baptize by him. Kuti abatizidwe ndi iye. Well, usually the baptism is the clergy, right? In the churches, who baptize the saints? It's the clergy, like the pastor, lead pastor will baptize their saints, right? Ndi ubatizo umene umayendera wamkulu kapena wambusa ndi amene amabatiza. So we have this idea of Ndi ganizo baptism ilili. isn't the one who is more greater to baptize the young, the inferior, the lower. Kodi sa amene ali ndi udindo wapamwamba ndi amene amayenera abatiza amene ali pansi So pakewa. Jesus came and said to John, you must baptize me. Ndeno Yesu anapita kwa Yohane Mbatizi numuwuza undibatize. So at the instant, John did not understand. Komano apo yambirira Yohane So if you see samamvesesa. verse 14, Verse ya 14 aonena. John tried to prevent him. No, Jesus. Koma Yohane anati ankanize kuti yayi. Saying, Ponena, I need to be baptized by you, Jesus. ndiyene andibatizidwe ndi inu. But why are you coming to me saying that you want to be baptized by me? Nanga bwanji mubwera kwa ine kuti mubatizidwe ndi inu? Aren't you not greater than I am? Kodi inu siwamphamvu kuposa ine? Right? That's what he's saying. Ndizimene akufotokoza. So next, verse 15. But let's read all together. Ndi tonse tiwerenge pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. But Koma Jesus Yesu answered anayankha and said to nati kwa him, iye, permit "Balola it to be tsopano, so now, for pakuti thus it is kuyenera fitting kwa for us ife to fulfill kukwaniritsa all chilungamo righteousness." chonse. Jesus said, no, wait, this is not that kind of baptism. Nde Yesu Khristu amuzayima akayi si I'm ubatizo asking chabe. you, baptize me means lay your hands on me. Ndeno ndikufunsa kuti usanjike manja ako pamutu wangawo. What?
John, you have to lay your hands on me. nde usanjike manja ako pa mutu wangawo. Do you understand? Mumvesesa. Why? Chifukwa chani? Like I said, God sent Jesus Christ as a sin offering. Nde mulungu atumiza Yesu Khristu ngati nsembe ya He's the uchimo. Lamb of God. Nde ndi nkhosa ya mulungu. He's a sin offering. Ndi nsembe ya uchimo. Does the offering lay the hands to us, to the people? Kodi nsembe ikhoza kusanjika manja pa anthu? All the people who have committed sin lay their hands upon the offering. Kapena anthu amene achita tchimo ndi amene asanjike manja pa nsembe ya uchimoyo? Who lay hand? Akusanjika manja ni ndani? Offering lay hand upon the people, or people lay hand on the offering? Ndi nsembe ya uchimo kusanjika manja pa anthu kapena anthu kusanjika manja pa nsembe ya uchimo? It's the people who have to lay their hands upon the offering. Nde ndi anthu amene asanjike manja pa nsembe ya uchimoyo. That's why Ndi chifukwa chake Jesus says it's to fulfill righteousness. This laying hands, baptizing, is not about I want to be baptized by you. It's to fulfill the righteousness. ndeno akumuza kuti ubatizo uwu ukwanilisa chilungamo chonse. Everyone, later just mark it down, write it down somewhere. In Matthew chapter 11, verse 11 says, among people who are born of women, there is no one who has risen greater than John the Baptist. Matthew chapter 11 verse 11 amakamba kuti obadwa mwa munthu aliyense kulibe wamkulu kuposa Yohane Mbatizi. Verse 10, God said he has sent John the Baptist ahead of Jesus Christ to prepare the way. Ndeno verse 11 amakamba kuti anamtumiza Yesu Khristu kuti akakonzekeretse And njira. the Bible says in verse 13 that all the prophecies we're talking about is prophesied until John the Baptist. Nde chilamulo ndi aneneri zonse zinanenera kufikira pa Yohane Mbatizi. In other words, God chose John as the representative of all humanity. Nde mwa njira ina mulungu anamusankha Yohane Mbatizi ngati woyimirira anthu onse ku dziko lapansi. Of course, we were not there 2,000 years ago. We were not even born. Nde kunalibeko ifeyo zaka 2000 zapitazo nali tisanabadwe. Understand? But we call God Alpha and Koma timamutchula kuti mulungu ndi chiyambi ndi chani? Omega. Chitsiriziro. We live in time. God does not live in time. Ife timakhala ku dziko la nthawi koma mulungu sakhala ku dziko la nthawi. Later you'll see Jesus Christ speaking to the Pharisee scribes. When Abraham was there, I was there too. Nde mukamvanso m'Baibulo Yesu Khristu akoza alembi ndi Afarisi kuti Have you ever heard about such story? Nalinso ineyo. Have you ever heard such story? Munamva nkhani imeneyo? Abraham was glad to see me, Jesus said. Ndeno Abraham anali okondwa kundiona ineyo. So Pharisee scribes were shocked. Nde alembi ndi Afarisi anali You odabwa. look like a man who's not even well over 50, but how can you see our forefather who lived us 2,000 years ago? You mean you what? You saw Abraham? Nde iwe uoneka kuti sunakwanisa zaka 50 unamuona bwanji Abraham nthawi imeneyo kalekale? It does not make sense, right? Sizupereka nzeru kwenikweni. But everyone, Koma aliyense. is Jesus human being? Kodi Yesu Khristu ndi munthu? Is he a human? Ndi munthu? He's not a human, Si munthu. right? Si choncho. Everyone, God has appointed John the Baptist. Nde mulungu anasankha Yohane And Mbatizi. on that day when John laid his hands upon to Jesus, Nde tsiku limene Yohane Mbatizi atasanjika manja ake pa Yesu this Khristu. act was done to take all the sins of the world and to put it on the back of Jesus Christ. Nde zonsezi zinatenga machimo a dziko lapansi ndi kuyika mwa Yesu Khristu. Do you understand? Mumvesesa. Do you understand? Now, at that moment, Nde pa nthawi imeneyi. you were not even there. You were not even born. Nde kunalibeko inuyo munali But even musanabadwenso. your sins Koma ngakhale tchimo lanu. was handed over to who? Koma linapititsidwa mwa ndani? Was handed over to who? Linapititsidwa mwa ndani? Jesus Christ. Yesu Khristu. Understand? Mumvesesa. Do you understand? So then, now you after 2,000 years of this incident, you are listening to this story now. Ndeno zaka 2000 zadusa ndiye mukumvetserano nkhani imeneyi. That's why we call the gospel news. Ndichifukwa ke uthenga wabwino timakamba kuti ndi Good nkhani. news. Nkhani yabwino. It's a good news. Ndi nkhani yabwino. If you have never heard this news, you will never become free from sin. Nde ngati simunakumane ndi nkhani imeneyi simungakhale But now- omasuka kuchimo. You are sitting here and we are hearing the news. Nderero tili pano kumva nkhani imeneyi. Is that right? You're hearing the news, right? Tikumva nkhani imeneyi. Bible says faith comes by what? Baibulo kamba kuti chikhulupiriro chidza ndi chani? Hearing. Kumva. What do you have to hear? Nde chimene ukuyenera The kumva ndi chani? news. The news. Nkhani The iyi. good news. Nkhani iyi uthenga wabwino. Huh? Understand? So now we are listening to this news, what has happened.
nde tukumva za nkhani imene inachitikira So when we hear the news, nde tikamva nkhani iyi already when John laid his hands upon to Jesus, kuti Yohane Mbatizi kusanjika manja ake pa Yesu Khristu all our sins was transferred to who already? kuti machimo athu onse anapita mwandani. It was transferred to who? Anapita mwandani? Jesus Christ. Yesu Khristu. So clearly saying, nde monenetsa, is the sin left with us or the sin is left with Jesus? kuti tchimo lakhala ndi ife kapena lakhala ndi Yesuyi? It's with Jesus. Lili ndi Yesu. So did I become free from sin or not? nde nenda masuka ku tchimo kapena ayi? Now you don't understand, but according to this teaching, according to these words, our sins was handed over to Jesus, nde sungamvesese koma kutengera ndi mmene mawakamba kuti tchimo linapita mwa Yesu which Khristu makes us to become free from sin. zimene zinatipangisa kuti khalo masuka ku tchimo. Is that right? Si choncho? Now let's go on. Nde tipitirize. But today, who does not know that Jesus Christ died for us? Everybody knows. Nde ndani sadziwa kuti Yesu Khristu anafa chifukwa cha machimo athu? But Aliyense still people amadziwa. say that they have sin in their hearts Komabe anthu amanena kuti andi tchimo mu mtima mwawo because you did not hear the story after that. chifukwa simunamve nkhani zitachitika izizi. Now, after the sins was handed over to Jesus. Nde tchimo lidapititsidwa mwa Yesu Khristu. Next page. Yes, everyone, if you see John chapter 1 verse 29, Nde tikaona Yohane chapter 1 verse let's 29. read all together. Tiwerenge tonse This pamodzi. is the day after John laid his hands upon Jesus. Understand? Siku ilibwera kuti linali dzulo lake atasanjika The sin manja. was transferred to who? Tchimo lapita mwandani? The sin was already transferred to who? Tchimo lapita mwandani? Jesus Christ. Mwa Yesu Khristu. Let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. The next day, John saw Jesus coming toward him and said, Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Everyone, according to this verse, look, behold, look. Nde kutengera ndi verse yakuti onani. Number one, Choyambirira. behold, look at the Lamb of God. Onani mwana wankhosa wa Mulungu. What is he saying about Jesus? Nde akukamba zotani za Yesu? He is the what? Ndi chani? Lamb of God. Mwana wankhosa wa Mulungu. The sin offering. Sembe. He is a sacrifice. Ndi sembe imeneyi. Yet John clearly understood. Ndeno Yohane wamvesesa ano bwinobwino. That's why those people who did not understand, they would, why is Jesus lamb? Why is he called Jesus? Oh, for example, if I call you, you're the lamb. Do you like it? Nde ndikamutchula wina kuti iwe nkhosa iwe. Sorry to say like this, but just for example, you're the dog. You're the Mwina cat. iwe ndi mphaka. You're the goat. Iwe ndi mbuzi iwe. Do you like it? Muzikonda? No, right? Ayi, sungazikonda. Oh, look, it's a lamb. Onani mwana It's a wankhosa. lamb. Mwana He's a wankhosa. lamb. Mwana wankhosa. But people who knew the Bible, Koma anthu amene amazindikira Bible, who knew about the story of sin offering, anthu amene amazindikira za nsembe ya uchimo iyi, you understand what that means? Lamb? ndeno mukumvesesano kuti nkhosa imeneyo kamba When kuti John chani. the Baptist calls him, look, the Lamb of God. Ndimene Yohane Mbatizi anena kuti onani mwana wankhosa wa Mulungu. How do you understand that? Ndi mukumvesesa motani? He's calling him animal name. Ndi akungotchula dzina la chinyama chabe. What is he saying? Akunena kuti chani? Jesus is what? Yesu ni ndani? Jesus is a sin offering. Yesu Khristu ndi nsembe ya Look uchimo. at the sin offering. Ona ni nsembe ya He's uchimo. a sin offering sent from God. Nsembe ya uchimo ochokera kwa Mulungu. Do you understand? Mumvesesa. And then number two, what did he say? Ndeno chachiwiri akunena kuti Who chani? takes away Amene achosa the what? chani? Who takes away what? Akuchosa chani? The sin of the world. Chimo na dziko lapansi. From the first man, Adam, Ndiye kuyambira kwa munthu until the oyamba Adamu. last man that would live in this world. Ndiye mpaka na munthu omalizira amene azakhale ku dziko lapansi. Sin of the world. Chimo na dziko lapansili. We are living in 2026 in present Ife tukhala time. mu zaka za 2026 pa. Even through this one act, Ndeno anapanga izizi kamosi. our sins was also transferred to who? Ndiye chimo latunso linapititsidwa mwa ndani? It's Jesus Christ. Yesu Khristu. Now, everyone, Ndiye aliyense. wage of sin is what? Mphotho ya uchimo ndi chani? Death. Imfa. That's why bearing our sins Chifukwa wasenza machimo athu. after. Now, why did he spend 3.5 years ministering?
he's now telling us why he's doing this, why he has come. I have come. He preached this gospel. Why I am here. I am the sin offering. I am the sin offering. So I'm going to wash away your sins. I'm going to die for your sins. He was here to teach us this news. Understand? Do you understand, everyone? So after he teach this news, 3 years later, as God has appointed, wage of sin is what? Death. He went to the cross and he died on the cross. Let's see the PowerPoint. Next page. So as he died on the cross, lastly Jesus received the sour wine and he said, it is what? It is what? It is finished. And bowing his head, he gave up his spirit. Why did he say it is finished? What is finished? The payment. The wage. To pay for what? The payment, the wage payment for the sin is what? It is what? Finished. This was his message, last message before he died. Amen. Amen. Then at that moment, your sins has died or not? Your sins has died or not? Died. And that made us to become free from sin in our heart. Next page. But the problem is, next page. Next. Yes. Now the problem is, who does not know about this? Everybody in Christians know that Jesus Christ died on the cross. Yes, let me show you one verse in the Bible. Yes, it's not here. Please put down the PowerPoint. If you see Hebrews chapter 4, verse 2. Problem is, for indeed the gospel was preached to us well as to them, but the word which they heard did not profit them. Now, although you heard this gospel, now, if this is true, are we supposed to call ourselves righteous or are we supposed to call ourselves sinners? Are we still sinners or are we righteous? Yes, we should say we are what? Righteous. But problem is, although we hear the word, we don't clearly understand. So we don't combine our hearts with this word of God, with faith. Verse 3. Now you might ask question, then Pastor, if Jesus Christ died for all of us, that means all of us we can go to heaven, isn't it? No. Not everyone will go to heaven. Verse 3 says here, for we who believe do enter the rest. As he has said. Now if you believe I'm righteous, yes, your faith, believing that I'm righteous, you believe, yes, you can go to heaven. But, so I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Who? Those who does not believe. Hey, I want to just pray for forgiveness. I like to just try to say, I want to keep the commandments. Despising the work of God. Although you say, I know that Jesus Christ died on the cross for my sins. Although you say you know that, still you say you're a sinner. Still you say you have to pray for forgiveness. Still you have to keep the commandments. What does that mean?
the work of Jesus Christ was enough or it's not enough. kuti ntchito ya Yesu inali yokwanira kapena sinali yokwanira. That's actions telling us that it's not enough. Izizi zochitika izikutionesa kuti sizinali zokwanira. Is that right? Sichoncho. So you are not combining your heart with the word of God. You intend to go and follow your own emotions, your own understanding, and you follow your own heart. I think I have to pray for forgiveness. I have to keep the commandments. Everyone, but what is the problem here? Everybody knows that Jesus Christ died on the cross for us. But what people don't know, Jesus Christ resurrected. Is that right? Is that right? But Jesus Christ resurrected not just to go back home. He resurrected for a purpose. Bible says in Romans chapter 4 verse 25, he was delivered. He was given, in other words, he was given to us. He was delivered up because of our what? Our offense. What is offense? Our sins. Is that right? And then was raised. He was raised again. Why? Because of our justification. Now, there's no one who does not know that Jesus Christ died on the cross. Everybody knows. But everyone, why did Jesus resurrect? What did he do after he resurrected? That's what I want to explain to you. Let's go back to the PowerPoint. That's why we call this the eternal redemption. Jesus Christ came as a sin offering. But did you realize that I spoke to step 3, right? Right? Step 1, 2, 3. But what about step 4? What is remaining? We have to what? Present the what? What? Blood. Yes. Next. That's why, go to next page. PowerPoint. PowerPoint. Next page. Sorry. I think there's a little bit error. If you see Hebrews chapter 9 verse 11. Hebrews chapter 9 verse 11. Yes. Hebrews chapter 9 verse 11. Hebrews chapter 9 verse 11. But Christ came as a high priest of good things to come, with the greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of this creation. kumatafika Mkristu mkulu wa nsembe wazokoma zili mkuza mwa chihema chachikulu ndi changwiro choposa chosamangika ndi manja, ndicho kunena kuti chosati chachilengedwe ichi. When Jesus Christ came, Yesu Kristu atabwera, he came as a sin offering, nanabwera ngati sembe ya uchimo. But he has come with the perfect tabernacle. Koma anabwera mu chihema changwiro. So he does not want to enter into a temple that that is made by humans, by hands, the Israel people made. He does not want to go in there. Understand? He wants to enter into where? Perfect tabernacle, which is not in this creation. Meaning that he went to where? The temple in heaven. Verse 12. Let's read all together. Ready? Begin. Not with the blood of goats and calves, but with his own blood he entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Now everyone, gospel is very easy.
ndeno uthenga wabwino ndiophweka kwambiri. Now we have shown you the image of the altar, the picture of the altar. ndiye ndakuonesani chithunzithunzi cha guwa lansembe. In other words, Jesus Christ, after he died, he resurrected. ndiye Yesu Khristu anafa ndi anauka. He went back to where? ndi anabwerera kuti? Heaven. Kumwamba. Why? Chifukwa chani? He wants to present himself, the blood, where? kuti akaonesere mwazi kapena akapereke mwazi kutiko? In where? Kutiko? In heaven. Kumwamba. Understand? Then what does the priest have to do with the blood? ndiye wansembe amenera apange chani ndi mwaziwu? You have to what? You have to cover the horns of altar with the blood. ndi amenera apake mwaziwu pa nyanga za guwa lansembe. Do you understand? So then, just imagine ndiye tinkuyerekeza at this moment in ndiye pa time, nthawi inoyo if you can travel yourself, of course we cannot go with this physical body, but if you were to just imagine in heaven, there will be the temple of God. kungoyerekeza chabe kuti wapita kumwamba kumene kuku. And on the top of that altar, pamwamba pa guwa there are lansembe 4 limene horns. mnyangazi Right now, at this moment, panopa pa nthawi inoyo if you look at the horns, ukayang'ana pa mnyangazi imenezi how does it look like? pakuoneka motani? What is pasted on there? ndi chimene chayikidwa chaphimbidwa pene pa ndi chani? What is pasted on the horns of the altar? chimene apaka ndi chani? At this moment, what is there covering the horns? ndeno nthawi inoyo chimene chaphimba pamene papa ndi chani pa nyangazi? The blood of Jesus Christ is pasted there. ndi mwazi wa Yesu Khristu uli pa nyangazi imenezi. Can anyone erase this blood? kodi alipo amene akhoza kufufuta mwazi umenewu? Can anyone remove this blood? alipo amene akhoza kuchosa? This blood does not even dry out. ndeno mwazi uso sunaumeponso. Why? chifukwa chani? It's Jesus' blood. ndi mwazi wa Yesu. Do you understand? mumvesese. So now God is there sitting on the throne. ndi mulungu apo akhala pa When you mpando. look at the altar, ndi akayang'ana pa guwa lansembeli, let's see how people have sinned in this world. ndi tione kuti anthu achimwa motani ku dziko But when you lapansi. try to see, I cannot see. ndi zinthu zodabwisa sindikukhoza kuona bwinobwino. Why? chifukwa chani? What has blotted out our sins? ndi chimene chaphimba machimowa ndi chani? What has blotted our sins? chimene chaphimba machimowa ndi chani? Blood of Jesus Christ. mwazi wa Yesu. Do you understand? mumvesesa. Oh, there was something written here. Something. But who put the blood here? ndeno pali china Who- chake who is it? waika mwazi wa Who ndani touched apo. my altar? anagwira guwa lansembeli ndi ndani? ndi ndani? The Jews come. Father. ndi Yesu akubwera, atate ndineyo. It was me. ndinali ine. You. Okay, my son. unali iwete. His only one who can work there is who? chifukwa amene akhoza kugwira ntchito kumene kuni ndani yekha? Jesus Christ. ndi Yesu Khristu. Because he is appointed chifukwa anayikidwako as the last high priest according to the Bible. ngati wansembe wamkulu womaliza monga Bible He's ufotokozera. appointed as what? anayikidwa ngati chani? Last high priest. wansembe wamkulu So Jesus womaliza. Christ serves 2 missions. He serves God as a sin offering, ndi akukhala ngati nsembe ya uchimo, and he serves in the temple of God as the last and eternal high priest. ndi akutumikiranso ngati wansembe wamkulu womaliza komanso wamuyaya. Why is he the eternal high priest? ndi chifukwa chani ali wansembe womaliza wamuyaya? Because he does not die. chifukwa samafa. They will choose a new high priest when the former high priest dies. amasankha winayo akafa wakalikayi. But does Jesus die? koma Yesu amafa. Does Jesus die? Yesu amafa. So does God have to appoint another high priest? kodi ndezu tanthauza kuti Yesu mulunguso anenera asankhenso wansembe wina wamkulu? There's no more high priest. ayi sikungakhalenso So when wina. God sees, now we'll go back to the PowerPoint. ndilibwere ku PowerPoint. So when God judges us, ndi mulungu akamatiweruza, he looks at the horns of the altar. ndi amayang'ana pa nyanga za guwa Down. lansembeli. Down. Yes, this above is a temple, tabernacle, and heavenly. It's like a heavenly courtroom. Is where, like the way how the judges in this earth judge, is like the courtroom of God. ndi ngati koti imene imakhalira koti ya mulungu. Next. Bible says, as in this earth, we need the judge who judges in the court, right? ndi monga ku dziko lapansi kumafunikira munthu ku koti amene aweruze. Bible says that God is a rightful judge himself.
nde Bible limagamba onena kuti Mulungu ndiye oweruza oona. Next. And then, as we have already read in Hebrews chapter 9, verse 11, he has entered into the perfect tabernacle. Nde monga timafotokozera nalo ku chihema. So down the bottom side is the earth tabernacle. Nde pansipo pali chihema cha pansi On the pano. top side is a heavenly tabernacle. Nde chapamwambachi ndi chihema chakumwamba. Because we cannot take picture of the heaven tabernacle, we just animate it. Nde ichi tinangochipanga sitina jambule We kumwambako. just try to draw it made of all gold. Tinangojambula Next. basi. Now Jesus presents himself. Nde Mulungu akupereka Yesu Kristu mwini. If you see here, verse 24 where we have read, for verse Christ 24. has not entered holy place made with hands, which are copies of true, but into where? Heaven itself, now to appear in the presence of God. For who? For us. Pakuti Kristu sanalowa malo opatulika omangika ndi manja anthu akusanzaona komatu mmwamba momwe kuonekera tsopano So, pamaso pa Mulungu. now Chifukwa cha ife. the question is this. Nde funso ndiloti. The Bible is telling us he has done this. Ndeno Bible tifotokoza kuti wachita izizi. Now we cannot go and see heaven. Nde sitingapite ukaona We're down kumwambako. here still on earth. Ife tili ku dziko lapansi. But we have seen the power of God Koma taona mphamvu ya Mulungu. and the power Jesus holds. Nde mphamvunso imene Yesu Kristu akugwira. The question is, Funso ndiloti. do you think he has successfully achieved his mission or not? Kodi anakwanisa ntchito iyi kapena ayi? Do you think Jesus has successfully achieved his mission or not? Nde muganiza kuti Yesu Kristu anakwanisa ntchito imeneyi kapena ayi? Yes, he has successfully achieved his mission. Nde anakwanisa ntchito imeneyi. Then everyone, God is now looking down and he sees the blood presented to him. Ndeno Mulungu akuona mwazi umenewu. So he has seen the wage of sin has been paid, Nde akuona kuti mphotho ya chimwe and yaperekedwa. blood of Jesus Christ, who is a sin offering, was presented to God. Chifukwa kuti mwazi wa Yesu Kristu waonetseredwa kwa Mulungu. Is that right? Si choncho. To complete the sin offering, Nde wabweresa nsembe ya to uchimo. complete the sacrifice for sin offering. Kuti amalizise ndondomeko ya nsembe. So now, next verse, next PowerPoint. Next. Now, according to that, after this is Jesus Christ presenting himself before God Nde Yesu Kristu akuonetsera mwazi kwa Mulungu. in heavens, not in this earth. Next. Si pansi pano koma ndikumwamba. Next. Yes, from here. Now, in Hebrews chapter 10, verse 16, Bible says like this. Nde Hebrews chapter 10 verse 16 amanena Now, Jesus has come up. Nde Yesu wabwera He kumwamba. presented himself to God. Nde wazipereka kwa He Mulungu. showed the blood, Waonesa mwaziwo. and God received it all. Nde Mulungu walandira. So now it's God who speaks after this day, this act, this thing has happened. Nde Mulungu ndi amene akwena yankhule zitachitika izizi. What does God say? Mulungu akunena kuti chani? This is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord. I will put my laws into their hearts, and in their minds I will write them. Ichi ndi chipangano ndizapangana watapita masiku aja wanena Ambuye ndizapereka malamulo anga akhale pa mtima pawo ndi pa nzeru yawo ndizawalemba. First law Nde lamulo loyamba was written on the stones. nde linalembedwa pa miyala. Understand? First law was written on the what? Nde lamulo loyamba linalembedwa pa chani? On the 2 tablet stones. Nde pa magome awiri a miyala. But this new covenant, second law, Komano ichi chipangano chachiwiri lamulo God is lachiwiri saying, ili. I want to write this in your where? Nde Mulungu anena kuti ndifuna ndililembe muchani? I want to write where? Alembe muchani? In your heart. Mu mtima mwanu. So those people who say, what is salvation? We have to keep the 10 commandments. These people have never received this law in their heart. Nde anthu amene amanena kuti nena ndisunge malamulo ndi chipulumutso But sanalandire God lamulo is limene saying, mu mtima I mwawo. want to write something in your heart. Nde Mulungu anena kuti ndifuna ndilembe china chake mu mtima mwako. What is it that he wants to write? Afuna alembe chani? Verse 17. Let's read all together. Nde verse 17 tonse tiwerenge pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. Then he Ndipo adds, their sins machimo and their awo lawless ndi deeds, maseruzi kwawo I will remember. sindizakumbukiranso. I will remember. I will Sindizakumbukiranso. remember. No more. Sindizakumbukiranso. What did God say? Mulungu anena kuti chani? I will no longer remember your sins anymore.
nde sindizakumbukiranso. Amen. Amen. This is what God has said after Jesus came back to the heavens. Nde izi zimene Mulungu anayankhula Yesu Khristu atabwera kumwamba. So having this word of God, Nde pokhala ndi mawu a Mulungu awawa. and verse 18 says, now where there's remission of these, there's no longer an offering for sin. Koma pomwe pali chikhululuko cha machimo palibenso chopereka cha kwa uchimo. We have to pray for forgiveness. God, please wash away our sins. Is that right? Nde unaina upemphere kuti amwe mkhululukire zimenezo nzolondola. Is that right? Nzolondola. That's not right. Sizolondola. Then what we have to do, Chimene nati tipange. we have to embrace this word. Nde tinena tikhale We ndi mawu have to amenewa. understand this heart of God. Tinena timvesese mtima wa Mulungu umenewu. Understand? Mumvesesa. Verse 19. Let's read all together. Ready? Verse 19 tonse tiwerenge pamodzi. Begin. Tiyambe. Therefore, Ndipo brethren, pokhala nacho having abale, boldness to chilimbikitso enter chakulowa the m'malo holiest opatulika by ndi the mwazi blood wa Yesu. of Jesus. The Bible says, therefore, brethren, Nde peno Bible have boldness to enter to the heaven by praying hard. Does Bible say it like that? Chilimbikitso cholowa kumalo opatulika kudzera mupemphera molimba. Bible say it like that? Bible kamba choncho. By trying to keep the commandments. Kuyesera kusunga malamulo. Bible say it like that? Bible nena choncho. No, Bible says, believe the what? Nde Bible kamba kuti khulupirire chani? Blood of Jesus Christ. Mwazi wa Yesu Khristu. So right now, think, Nde where pano is the pali blood of kanisa. Jesus Christ? Nde mwazi wa Yesu Khristu uli kutiko? It's in heaven. Uli kumwamba. And it's doing its job, Nde ukugwira ntchito yake covering our sins. kuphimba machimo athu. Amen? Amen. Amen? Amen. Do you believe in the blood of Jesus Christ? Mukhulupirira mwazi wa Yesu Khristu. Do you believe that it's doing its job? Nde mukhulupirira kuti ukugwira ntchito yake. Let's say I'm the blood. There's a horns here. Nde ndiyerekeze kuti ine ndi Let's say mwaziwa this apa the horn. pali nyanga apa. Nde iyi ni nyanga imeneyi. Nde ndayikumbatira. My job is to stick here forever. Nde ntchito yanga ndikukhala papa mpaka na kalekale. Amen? Amen. Do you think that blood will come off or disappear? Nde mukuona ngati mwazi ukhoza kuchokapo. That's why God gave His words. Ndifake Mulungu anapereka mawu ake amenewo. Seeing the blood, Poona mwaziwo. seeing the wage of sin being paid, Poona mphotho ya chimwe God ikuperekedwa. says, your sins, iniquities, I will remember Ndipo machimo anu ndi maserezo kwawo sizadaniso. no more. Sinzakumbukiranso. Amen? Amen. Then at this time, even now, even tomorrow, even 100 years later, 1,000 years later, 10,000 years later, that blood of Jesus Christ will be covering that horn or not. Ndeno kaya ndi lero mawa kaya zaka 10,000 kaya 100,000 zikubwerazo kodi mwazi wa Yesu Khristu uphimba nyanga zimene zikapena ayi. It will be covering the horns of altar or not. Uziphimba nyanga zimene zikapena ayi. Yes, it will remain covered. Nde udzakhala pompo ukuphimba. And God knows that. Ndi Mulungu akuziwa. That's why He gave His words. Ndichifake Mulungu Your yakunena mawu sins, amenewa. iniquities, I remember Machimo anu ndi maserezo kwawo sizadaniso. no more. Sizakumbukiranso. Amen. Amen. That's why I heard this story, I heard this news. Ndichifake ndinamva nkhani imene iyi uthenga umenewu. It's in the Bible. Uli m'Baibulo. So I decided to believe these words. Nde ndinapanga chisankho chokhulupirira mawu So if amenewa. I'm a person, if I am the one of the person who believe in this word, Nde ngati ndine munthu amene ndikukhulupirira mawu amenewa. should I say that no, but I still have sin. I'm a sinner. Should I say like that? Nde nena ndikambe kuti ya ibe ine ndochimwa kukhala ngati ndi ndi chimo nena ndiyankhule choncho. Should I say like that? Ndinena ndiyankhule choncho. Is that the believer's heart? Kodi umumu ndi mtima wokhulupirira umenewu. That's not a believer's heart. Si mtima wokhulupirira. If I clearly have heard this, heard the news, I have understood the word of God, Nde ngati ndamva nkhani imene What should I say? mawu a Mulungu chimene nena ndiyankhule ndi chani. I'm a sinner or I am righteous. Ndinochimwa kapena ndinolungama. What should I say? Ndinena ndiyankhule kuti chani. I am righteous. Yes, that's right. You're Ndinolungama righteous. inde ndizoona chifukwa Bible kamba choncho. Raise your hand if you believe this and say, I'm righteous. Ndikukwezesa njala lako ngati ukukhulupirira kuti zinzoona. I'm righteous now. Ayi ine ndiolungama ine. Oh, for sure, those who raise your hand, God's blessing will be upon you. Nde amene mwakweza manja. Those who did not raise your hand, sorry to say, but I guess you have to go to hell then. Nde amene simunakweze manja pepani Remember, mupita ku Gehena. if you do not combine your heart with God,
ngati sunaphatikize mtima wako ndi mtima wa mulungu, God said, you will not enter into my rest. ndiye mulungu ananenatu suzalowa mu mpumulo wanga. Why? Is it shameful to raise your hand to say I'm righteous? Kodi ndizamanyazi kuyimika dzanja unena kuti If you're embarrassed of shame, then you don't deserve to believe God. ndiye ngati uli ndi manyazi sukuyeneranso yayi. Let me ask once again. ndiye ndifuna ndikufunse iniso. Raise your hand if you say, I believe I'm righteous before God. ndiye ngati ukukhulupirira kuti ine ndi olungama God is watching over you. mulungu akuonani. Huh? Still some people. ndiye pali ena akukweza dzanja chonchi. Sorry, but if you don't want to believe, ndiye pepani ngati I sifuna cannot force you. kukhulupirira. This is not something I can force you. ndiye sizokakamizananso yayi. But everyone, God gave this salvation to us through Jesus Christ. koma mulungu anatipasa chipulumutso chichi And kudzera mwa even at Yesu this Khristu. time in heaven, that blood is covering our sins. ndeno panopa mwazi wake That's why ukuphimba here machimo Pastor athu Kim, mwamba. I say, I am righteous because I believe in the work of Jesus Christ, and I believe that blood of Jesus Christ has redeemed me from my sins. ndiye nchifake ndimanena kuti ndine olungama, ndimakhulupirira kuti mwazi wa Yesu Khristu unandiwombola ku machimo. Amen? Amen. Yes, of course, you have still evil thoughts with you, iyi ndiye ukhoza kukhala ndi maganizo oyipa, temptations with you, ndiye mwina because mayeseronso. we are living in this earth where Satan is the prince of the air, who is in ndiye charge. chifukwa tili kukhala ku dziko lapansi kumene satana ndi amene amalamulira, ndi wamlengalenga ameneyo. But one thing you must know, chinthu chimodzi imene ndizindikire, those thoughts, temptations cannot make my faith to fall. komano mayesero amene sangandipangitse chikhulupiriro changa chigwe. No matter what, Bible says that God called me, you're righteous. ndeno olo zitavuta bwanji koma mulungu anditchula kuti ine ndi olungama. Interesting is, from the moment I start to believe that I'm righteous, ndeno chinthu chosangalatsa nchoti tsiku limene namba kukhulupirira kuti ine God olungama, started to work in my life. ndi mulungu anamba kugwira ntchito moyo Some mwanga. people come and ask me, Pastor, is it okay to commit sin then? According to the Good News Mission Gospel Church, church gospel, Jesus died for ours, so it's okay to commit sin, right? ndiye ena amandifunsa kuti kodi ndi zabwinobwino umachita tchimo monga mmene mulalikira kuti news mission. That's surely a child of Satan ndiye uyuyu ni mwana wa satana adi uyu. who just want to take the advantage of this grace. ndi amene akufuna kungopezerapo mwayi pa chisomo And you chimenechi. want to just take advantage and go on and commit sin with this ndiye gospel. ungofuna kutengerapo mwayi ndi uthenga umenewo kuti uzikachita machimo. Surely you did not combine your heart with God. ndiye zoona adi sunaphatikize mtima wako ndi mtima wa mulungu. I gave up my life to come to Malawi. ndiye ndinapereka moyo wanga kubwera ku I've been Malawi. living in Africa for 20 years, ndakhala ku Africa zaka 20. giving my life to preach this gospel. ndiye ndinapereka moyo wanga kulalikira uthenga wabwino umenewo. Monday through Sunday, 7 days a week, I spend my time praying, reading Bible, fellowshipping, guiding mission school, pastors fellowship, doing area meetings, prayer meetings, Bible studies. When do I have time to commit sin? ndiye kuyambira lolemba mpaka na la mulungu ndimakhala ndikupemphera, kuchita chiyanjano, kulalikira, kupanga ma Bible study. Do I take the advantage of gospel and go out and commit sin? ndiye ndinatenga kuti mwayi uthenga wabwino umene ndikupita I umakachita gave up machimo. my life to come to preach this gospel. ndiye ndinapereka moyo wanga kubwera uzalalikira uthenga I have wabwino already umenewo. lived 20 years in Africa to preach this gospel. ndiye ndakhala kale zaka 20 ku Africa Because when I heard this umenewo. gospel, chifukwa ndamva uthenga wabwino umenewu, I was so grateful. ndiye ndinalothokoza And from kwambiri. then, Spirit of God started to work in my life. ndiye mzimu wa mulungu namba kugwira ntchito moyo mwanga, I have become a child of God, ndinakhala mwana wa mulungu. following the guidance of the Word of God. ndiye posatira chisogozo cha mawu a mulungu. If you surely want to go to heaven, ndiye ngati mufuna ati mupite first of kumwamba, all, combine your heart with God's words to say that I'm righteous. ndiye muphatikize mtima wanu ndi mawu a mulungu kunena kuti Secondly, ndinolunga. Chachiwiri, learn how to live in that blessings of God. ndiye munayenera muphunzire kukhala mdalitso umene wa mulungu. Understand? Mumvesesa. Then the Spirit of God will start to work in your life. ndiye mzimu wa mulungu uzayamba kugwira ntchito moyo mwanu. We did not preach this gospel so that you can go commit sin. ndiye silwalika uthenga wabwino umene kuti upite uzikangochita machimo. We share this gospel so that you understand and receive heart of God and now follow the guidance of God. ndiye tiwalika uthenga wabwino umene kuti ungamvesese mtima wa mulungu ndi kusatira chisogozo cha Now mulungu. as we listen to the word more and more, God will give you that faith, the strength to overcome temptation, overcome this world, overcome sin, so that you can be used for God's will. ndeno pamene mumvetsera mawu mopitirira mulungu azawapasani nzeru mphamvu zogonjetsa mayesero amenewa ndi kugwira ntchito ya mulungu. Amen? Amen. Yes. I know there are more questions you have, but we will answer them as we go on. ndiye ndidziwa kuti muli ndi mafunso. Our church is here, so please, even after academy finish, please join church, listen, strengthen your faith so that you can meet the clear will of God. ndiye chachi chathu chilipo mukhoza kubwera ndi kupitiriza kuphunzira
mawu a mulungu Yes, mopitirira. up to here, I'll speak. Thank you. Ndikufika pamenepa Let's pray. tiyeni tipemphere. Father God, thank you for giving us this time to share the word of God. Atate kumwamba tuthokozani ife tipasa nthawi kuti tigawane mawu a We mulungu. have shared the gospel with our students today. Nditagawana uthenga wabwino ndi ophunzira. Lord, we pray that you will work inside their hearts. Ndikupemphera kuti mugwire ntchito mkati mwa mitima yawo. You give them the understandings. Mwapase kamvetsetsedwe. And this great salvation, the gift which you have given to us by grace, Ndi chipulumutso chimene chapambana chimene munatipasa mwachisomo. we pray that everyone to accept this in their hearts. Ndiye tikupemphera kuti aliyense akakonze kuchilandiranso mu mtima And mwake. let this become the beginning of their relationship with God, Ndiye chinso chikakhale chiyambi cha ubale pakati pa iwo ndi mulungu. so that as a born-again Christians, they can walk for your purpose, for your will. Monga Khristu sobala mwansopano akakhoze kuyenda mu chifuniro chanu ndi chisogozo chanu. Let us not be deceived and be carried away in darkness in Satan. Ndiye tisapite kukokedwa ku mdima komanso ku nyengo cha Satana. Build our faith so that we can be used for your works. Mumange chikhulupiriro chathu tikakhoze kugwiritsidwa mu We thank ntchito you for yanu. giving us this time. Zomwe ife tipasa nthawi And all imeneyi. these things we have prayed in the name of Jesus Christ. Musezi tapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen.